Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Selamat berjumpa kembali, saudara. Kami datang memenuhi janji Balerong untuk menurunkan ceramah adat di bawah judul Pitaruah Ayah. Paket ini khusus ditujukan buat anak-anak remaja putri sebagai susulan dari paket terdahulu dengan materi yang sama untuk para remaja putra. Disusun dan disampaikan langsung oleh Angku Yus Datuak Parpatiah, pimpinan Balerong Group Jakarta. Harapan kami, semoga ada juga manfaatnya bagi pembangunan karakter masyarakat baru Minangkabau. Insya Allah. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Nan kaduo, nak tinggi randahkan hati. Jokok bakato di bawah-bawah, manyauak di ilia-ilia, mamacik di ujuang-ujuang. Tahu diri baso kini. Usah panyonsong kecek urang, usah pamaha jo pujian. Nan tuo dianjuang-anjuang, nan ketek disayang-sayang, nan bansaik sapo dahulu. Insya Allah, nak, tinggi pandangan rangkai awak, datang kasiah naiak martabat tuah ka inggok sandirinyo. Picayolah. Sasudah itu pulo, nak mulia tapati janji. Bakato usah panduto, bajanji usah pamukia, dibari amanat jan khianat. Kok janji indak tatapek-i, kara indak tataguahi, mangecek taranjak-anjak, rundiang nan urak-urak ungkai, alamaik ka jatuah harago diri, urang indak picayo lai. Dek mujua sapanjang hari, dek malang sakijok mato, niat kok alun kasampaian, mako pakaikan papatah urang tuo. Apolah bunyi papatahnyo? Kato dahulu batapati, kato kudian bana dicari. Artinyo, tamui bamuko-muko, kabakan aral rintangannyo, sinan dibuek janji baru. Usah mailang-ilang tumo, nak, tibonyo lai tampaik muko, pai nan indak tampaik pungguang, bukanlah sipaik rang tapuji. Sataruihnyo, nak taguah paham dikunci. Mangecek siang maliek-liek, barundiang malam maagak-agak. Usah taruah bak katidiang, ijan baserak bak anjalai, lungga pasak ranggang pangabek, calukah indak bainjok. Buliah awak maiboi, tapi usah sayang tatuntuang, mungkin isuak ka jadi lawan. Kok banci ala kadarnyo, usah dino diudikan, antah kok nanti jadi kawan. Nan bak kato urang tuo-tuo, agiahkan nan saganggam, tapi tinggakan nan sabinjek. Cabiaklah patuik dicabiak, sahalai banang tinggakan juo, itu ka serak pagantuangan. Salanjuiknyo, nak labo jan takuik rugi. Bajariah mangkonyo buliah, barugi mangko balabo, itulah undang cadiak pandai. Kok mamanciang tantu iyo jo umpan, manembak kan iyo jo piluru, manggaleh nyato bapokok. Itu kaji nan lahia tu, Piak. Kalau dibaok ka nan batin, hormatilah urang labiah dulu, baru awak ka diragoi. Saincek bijo dituga, satanda labek ka gantinyo. Sasuai bak bunyi paribahasa, barang siapa manabur angin, kelak dia manuai badai. Tu. Sabaliaknyo pulo, kalau ceke sampilik kariang, singkek ulua panjang jambo, sipaik pangkuan bapakaikan, alamaik ka masiak anak lidah, Piak. Usahkan sasamo umaik, nak, jo Tuhan baitu juo. Caliaklah, dalam taratik baco doa umpamonyo, labiah dulu dibaco Fatihah, kamudian hamdalah, sasudah itu baru salawat. Baru mandoalah, mintak apo nan ka dimintak bakeh Allah. Puji dulu baru mamintak. Nah, hidup adalah keseimbangan, baitu konon kecek urang. Ayah lanjutkan. Nak kayo usah barutang. Katahuilah, nak, ukuran kayo sabananyo bukan nilai harato bando atau di angko jumlah pitih sabarek timbangan ameh. Bukan. Bukan itu. Tapi, kakayaan nan hakiki lataknyo tasimpan dalam batin. Di jiwa nan tanang, di hati nan lapang, di pangana nan salasai. Adopun tando-tando urang kayo, inyo bajalan dak tasundak, kok malenggang dak tapampeh, galak lapeh kapalo tagak, muko jilah kaniang bakilek. Makannyo batambuah, laloknyo bakaruah, mangecek lasuah indak parusuah, maambiak acuah mambari sungguah. Pabilo basuonyo tu nak? Apobilo batin tak bababan, kutiko awak tak barutang. Tapi kok utang lah tapabuek, hati nan indak sanang lai basuo urang nak mainda raso diburu bayang-bayang. Nyampang kok utang arato bando nak dapek diansua mintak janji, nan bedo barutang budi musim pabilo ka lansainyo antah digungguang masuak kubua. Kasimpulannyo nak, urang nan kayo adolah urang nan alah maraso cukuik, urang nan indak punyo utang, sipaik kanaah bapakaikan. Induak samang mambali oto bakaridit adolah urang bansaik. Sabaliaknyo, anak buah mambali kontan kureto angin, itulah inyo urang kayo nan sabananyo. Sudah itu pulo nak, nak aluih asalah baso. Nan dimungkasuik mahasah baso, manih muluik pandai batutua, indak pangieh jo panggisia, tahu manenggang ati urang. Berangnyo indak bakasan, camehnyo indak mambayang. Walau urang baniaik jahek, inyo babudi baiak juo. Basuo bapantun urang ka handai-handai di nan mudo. Anak siamuak dalam padi, cuko di dalam pabarasan. Sungguah baramuak dalam ati, di muko nan tidak kaliatan. Kok itu tapakai tamakan nak, banamo urang candokio, arih sarato jo budiman, hiasan wanita Minangkabau. Iko nan pangabisan. Nak elok baiakkan sangko. Kok kasa etongan urang, senjang tadanga rundiangannyo, atau jangga sumbang karenah, cando mamintak-mintak lawan, tarimo sukolah dahulu, antah kok elok mukasuiknyo. Usah lakeh pancimburuan, jan pandorong salah samek, ndak elok nak. Tapi kunyah-kunyah mangko dilulua, gamak-gamak baru dipacik. Mano tahu, dek awak pamburuak sangko, baluik baraso ula juo. Alun anyuik lah kadinginan, alun jatuah gamang dahulu, kudian baru manyasa. Caliaklah ka tukang pangkeh umpamonyo. Lah nyato pisau diganggamnyo, tajam nan bukan alang-alang. Tapi dek sangko baiak picayo datang, lihia sabatang basarahkan, mato tapiciang mangulampai. Aman-aman sajo. Tapi sabaliaknyo, baru manampak urang gilo mambawo ladiang dak basaruang, sakampuang urang kalang kabuik. Sabab apo? Sabab dek buruak sangko. Niaik baliau ka tapian sabananyo hanyolah mancari batu asahan, awak lah mati katakutan. Dek buruak sangko. Nah, nak kanduang badan dek ayah, dangalah surah salanjuiknyo. Kini baraliah ka tabiat gaya karakter baso canggihnyo nak buliah ayah curaikan. Adopun parampuan ko nak, tabagi kapado limo sipaik. Ampek sipaik nan buruak, ciek nan elok ka dipakai. Manolah macam nan limo? Partamo, parampuan barau-barau. Kaduo, parampuan layang-layang. Katigo, parampuan lawah-lawah. Kaampek, parampuan anai-anai. Nan kalimo, parampuan ramo-ramo. Tasabuik parampuan barau-barau. Ilia ota mudiak bagunjiang, mangecek asah tangango, barundiang bunyi piluru, galaknyo badaram-daram. Ado kalonyo ndak tahu ujuang jo pangka, urang ka kanai tak diagak, baa muncuang curapak piuah, baa kulaliak incek mato, bajagangan urek lianyo. Itu tabiat dak tapuji tu nak. Jangan. Buruak sipaik sumbang karenah, cilako dek urang parampuan. Kok nak sopan dipandang urang, supel, anggun, keibuan, feminin baso kalian. Bakatolah jo lunak lambuik, banyakkan sengiang dari galak, sabuik sakadar nan paguno. Barundiang usah barabuik, mangecek baganti-ganti. Dangakan dulu tutua urang, lah tumbuah baru disiang. Tapi kok indak paralu bana, rancak hanguih sayok mambaro, tabangkai jatuah ka bawah. Dek rombongan nan baru tibo lah nyato mayik balampaian, marapak mati tabaka, bahondoh juo masuak lampu, main jo api nan taragak, akianyo sansaro pulo. Itulah sipaik sio-sio nak. Indak mancontoh bakuliliang, sagan baguru dari alam, mati gadang nan baturuikkan. Dek sabab karano itu, ijan tadayo jo kileknyo, usua pareso sudah-sudah, bawok bapikia dalam-dalam. Acoklah bana kajadian nak. Lupo diri, lupo daratan. Sanangnyo sajo nan tabayang, lah kanai baru manyasa, sasa nan tidak ado guno. Sasuai bak bunyi pantun, ka balai pakan salido, mambali ikan jo tanggiri, tali buaian sadionyo, kiro gantuangan badan diri. Hati-hati dalam bagaua nak, ingek-ingek kalau bakawan, apo lai jo laki-laki. Mancaliak contoh ka nan sudah, liek cilako ka nan kalah. Urang pai jalan malenggang, awak tingga maratok nasib, tangguang sandiri akibaiknyo. Kalau padusi lah dapek malu, bak payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai pucuik, apolah ka gunonyo. Malantailah sabalun luluih nak, mamakan di ma lah abih, sudahkan dulu baru mulai. Itulah amanah urang tuo, ayah manyampai maingekkan. Adopun nan pangabisan, iyolah parampuan ramo-ramo. Ikolah nan ka ditiru, dicontoh, ditauladani lambang nak gadih Minangkabau. Awak elok bulu baminyak, sayok babungo baliak balah, jinak baraso ka tacakau lianyo, Allahurabi urang lah mati galinggaman. Inggoknyo basiku-siku, tabangnyo bakawan-kawan, bakutiko mangko kalua, basamo barunyo nampak. Bamain bukan sumbarang main, tapi bamain ka halai bungo, batandang ka banang sari. Dek arih pandai batenggang, haluih lunak bawaan badan. Mako daun pangarang tak tagoyang silaro, indaknyo gugua tangkai nan mintak diinggok-i, baitu budi ramo-ramo. Kalau awak gadih babudi nak, bataratik di dalam rumah, sopan santun kalau di lua, pandai basegeh jo badandan. Kama pai musti batantu, saizin buliah bajalan. Jaleh tujuan jo mukasuik, bukan malala ndak karuan. Pargauli nan samo gadang, rapek-i nan tuo-tuo, cari nan panjang pangalaman, nak batukuak tambah ilmu awak. Jikok mambali kaparaluan, sasuaikan jo kabutuhan, ukua tanago ekonomi, sapanjang tubuah bayang-bayang. Sabab malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, jauahkan nongeh jo takabua. Tansano awak buruang pipik nak, ulek daun ka jatah awak, buah rumpuik bateh rasaki. Jan dicito muka nan anggang, sok kato urang kota, pondiak kecek urang kampuang, overdosis istilah dotor, badan kau juo manangguangkan. Nah, ayah taruihkan paparan nangko, nak tibo tujuan di mukasuiknyo, sampai golek di nan data. Katahuilah nak, kok indak dek buku tiok rueh, indak sambilu malampisi, haram baguno buluah bambu. Mako baitu juo parampuan, nan manjadi rueh di jiwanyo indak lain, indaklah bukan salain daripado budi. Sadangkan sambilunyo adolah malu. Parampuan indak babudi ibarat bambu tak barueh, alun tasingguang nyo lah ratak, baru tagisia nyo lah pacah. Parampuan tak punyo malu, bak bilah hilang sambilu, bangun lamah tanago rapuah. Hilang kapribadian, pupuih sumangek jati diri, tanpa power, tanpa wibawa. Mako kok budi lungga indak bapasak, malu tipih mangulik dasun, caialah martabat parampuan, habih tuah binaso diri. Dek sabab karano itu nak, supayo iduik taguah barueh, naknyo batuah basambilu, jauahi pantang cilakonyo, sumbang 12 rang namokan. Itulah timbangan akhlak, standar moral, ukuran nilai sapanjang adat sopan santun. Adopun nan dimukasuik jo kato sumbang, iyolah suatu laku parbuatan nan buruak tacacek tacalo, tapi alun sampai kapado salah. Kato padanan dari sumbang yaitu jangga, senjang ataupun sonsang. Atau istilah populer maso kini, kurang etis, bandel, norak jo urakan. Kalau bahaso di pasaran, kurang aja indak baradaik, bak baruak arago tigo tali, mantiko, ado sambuangannyo ujuangnyo tu. Naudzubillah. Cubo ayah bilang, ayah papakan. Sumbang duduak. Duduak sopan bagi padusi iyolah basimpuah, bukan baselo co laki-laki. Nan paliang tacacek bana kalau mancangkuang jo mancongkong, sabalah lutuang batagakkan bak gaek duduak di lapau. Kok duduak di bangku di kurisi, rapekkan pao arek-arek, manyampiang agak salayang. Nyampang mamakai rok singkek, usahlah kaki ditindiahkan, nak jan tasimbah nampak sajo. Baitu pun duduak di honda, dibonciang atau mambonciang, ijan mangangkang abih-abih manjajok dipandang urang. Itu sumbang duduak. Sumbang tagak. Usah panagak tantang pintu atau di janjang turun naiak. Usah panagak tapi labuah kalau tak ado nan dinanti. Sumbang tagak jo laki-laki, apo lai bukan jo murim, konon pulo barundiang-rundiang. Sumbang jalan. Bajalan musti bakawan, paliang kurang jo paja ketek. Kalau padusi bajalan surang, saibarat alang-alang lapeh, jatuah merek turun arago, randah pandangan laki-laki. Usah bajalan bagageh-gageh, malasau mandongkak-dongkak co ayam gadih ka batalua, usah. Tapi bajalanlah siganjua lalai, pado tampuah suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Aratinyo lamah lambuik, gemulai tapi tegas. Kok bajalan basamo gadang, jan babanja mahampang labuah, agak-i urang di bulakang. Kok bajalan jo urang tuo atau jo urang laki-laki, awak mairiang di bulakang, baitulah adaik ka dipakai. Sumbang kato. Bakatolah jo lunak lambuik, duduakkan di tongan ciek-ciek, nak paham urang mukasuiknyo. Sumbang bana dek parampuan barundiang cumurai batu, bak aia sarasah tajun, rumiklah urang mamiliahi. Kalau urang tuo sadang mangecek, pantang mamotong bicaronyo. Nantikan dulu, sudah-sudah baru dijawab, patuik dijawab. Di dakek urang sadang makan, usah mangecek nan kumuah-kumuah. Pai manjanguak urang sakik, usah carito urang mati. Urang baiak kurang tapuji, manunggu utang di nan rami, baitu ajaran sopan santun. Sumbang caliak. Kurang taratik rang padusi, kok pamana pancaliak jauah, pamadok arah ka bulakang, pamatuik-matuik diri surang. Sumbang. Nyampang awak pai batandang, pajinak saketek incik mato tu, jan manjala sapanuah ruang sabantuak urang manyalidiak. Kok awak manjadi tuan rumah, usah pancaliak ka jam tangan, tasingguang urang sadang duduak, itu mausia caro aluih. Mangecek jo laki-laki, bia dunsanak atau pamili, usah pamadok tanang-tanang, panantang buluah matonyo, ndak buliah. Tapi buanglah pandang ka nan lain, manakua caliak ka bawah. Sumbang makan. Sumbang makan sambia badiri, kunyah kenyoh sapanjang jalan. Mangunyah tutuikkan muluik, jan tadanga capak dek urang, sabab nan makan mancapak-capak banso si lupak jo si samuik. Kuranglah sopan jo taratik kalau maota sambia makan caro si bule dalam pilem. Kok awak makan jo tangan, angkek nasi jo ujuang jari, suok nan usah gadang-gadang. Manambuahkan nasi agak-agak, bia acok asahkan saketek, jan sampai piriang balanjuang. Biasokan mancuci tangan, manuangkan aia dalam piriang. Jo kida manjabo galeh, minum sataguak-taguak ketek, tahan sandao jan nyo lapeh. Nyampang awak makan basendok, jan balago sendok jo garapu badariang kanai di gigi. Dima salasai makan beko, tungkuikkan sendok jo garapu, kalau lataknyo tatilantang tandonyo makan alun kanyang ataupun kurang samalero, tasingguang urang punyo alek. Nah, paratikan bana tu nak kanduang, jan randah pandangan urang. Sumbang pakai. Babaju jan sampik-sampik, nak jan nampak rasio tubuah. Dima bukik, dima lurahnyo, dima taluak tanjuang baliku jadi tontonan laki-laki. Usah pulo talampau jarang, nan tipih nan tabuak pandang, konon tasimbah ateh bawah. Usah. Satantang mode jo potongan, sasuaikanlah jo bantuak badan, sarasikan jo corak kain, buliah sajuak pandangan mato. Dek ka wayah nan manurun, kulik nan karak-karak anguih, mako warno piliah nan agak amba. Krem jadi, pucuak pun buliah, birunyo nan talua asin, putiahnyo nan abu-abu. Usah dipakai baju sirah, Piak, lendiang balado kecek urang, badoso umaik karano awak. Ka tampek urang kamatian, pakai nan polos warno galok. Usah mamakai baju pontong nan ponggeang nampak katiak. Usah pulo babukak tenda mamakai gincu taba-taba, kurang etis baso kininyo. Sumbang karajo. Kakok karajo urang padusi sabateh nan ringan-ringan, nan mudah-mudah, nan haluih-haluih. Manjaik jo manarawang, ka dapua masak-mamasak, manyusun parabuik rumah. Kok ka sawah, batanam jo basiang, manyabik atau maangin, tapi jan mamajak jo mairiak. Baitu pun karajo parak, sakadar marambah manyisiak-nyisiak, mangulik manabang pisang. Jangga bana dek urang padusi kalau mamanjek bagayuik-gayuik, manabang mangabuang kayu. Nah, baitu pun mamiliah profesi. Nan paliang cocok jadi guru. Bidan elok, salon pun buliah, jadi parawat rancak juo, di kasir bidangnyo bana. Tapi paralu ekstra hati-hati, nak, kalau manjadi sekretaris, jadi guide ataupun artis, konon lai pulo pramugari. Gawat, Piak, gawat. Nah, buliah manyupir, tapi usah jadi supir. Sumbang tanyo. Ado papatah mangatokan, barundiang sasudah makan, batanyo salapeh arak. Aratinyo, kok urang tibo batandang, sambuiklah baramah tamah jo hormat, silahkan duduak. Sasudah itu, latakkan aia suruah minum. Salasai minum agak sataguak, rasolah cukuik istirahat, baru tanyokan mukasuiknyo apo sangajo kadatangan. Caro tata krama moderennyo, apa yang bisa saya bantu? Nah, mako kasalah bana budi awak, alun tacah ikuanyo duduak sambia tagak lalu batanyo, "A tujuan datang kamari?" Ndak buliah tu, nak, ndak buliah, buruak angkuah namonyo awak. Salain nan daripado itu, kok tamu awak sadang makan, sumbanglah bana mananyokan, "Bara harago bareh kini?" Ndak buliah tu. Itu pantang urang Minangkabau tu. Nah, ciek lai, kalau bajalan dalam utan, usah batanyo isi rimbo, ula, harimau jo biruang. Ndak buliah. Kok masuak ka kampuang banyak upeh, pantang batanyo ka urang lapau, "Lai mamak manjua sabuak?" Atau mamintak tambah gulo saketek, Mak, jan mati gadih kau dibueknyo, Piak, ndak buliah tu. Nah, sumbang jawab. Kalau ado urang batanyo, elok-elok mambari jawab. Jan sampai urang tasingguang. Umpamo, adolah urang ka babalanjo batanyo ka tukang kain. Tukang kain ko anak gadih ko. Ah, katonyo, "Bisa 3.000 sameter, Piak?" Dijawab dek urang kadai, "4.000 awak tarimo, Pak, baok kamari bara ado." Tibo pulo tanyo nan lain, "Luntur ndak, Diak?" Sambia malengah nyo manjawab, "Pai batanyo ka pabirik, Pak, kami nan tahu manjuaan ko." Itu jawab sengkang namonyo tu, Nak. Buruak muncuang nilaian urang, cilako gadih mudo matah, jauah jodoh tinggi rasaki, alamaik sansaro iduik awak. Ndak buliah. Nah, saruihnyo sumbang bagaua. Ndak buliah bagaua jo laki-laki kalau awak sajo padusi surang mancampua bakeh nan banyak. Sumbang bagaua samo gadang, kalau bakumpua-kumpua lalok, patandang ka rumah urang, kacuali ado kaparluan. Dek awak tu anak gadih, sumbang bagaua jo paja ketek, sato manyuruak bakuciang-kuciang, basimbang main kalereang, balari bakaja-kaja. Atau awak masih pacaran, bagaualah sarupo laki bini, ilia mudiak indak lakek lakang, sarupo jawih jo lapek buruak. Sumbang tu. Nah, iko sumbang nan pangabisan, namonyo sumbang kurenah. Adopun nan dimukasuik jo kurenah, iyolah galagat pambawaan, sipaik tabiat jo parangai, karakter kecek rang kini, sikap mental caro moderen. Kurang etis, kuranglah patuik kalau babisiak baduo-duo, sadangkan awak sadang batigo. Kurang rancak, kuranglah elok, malucu, mambuek garah, mahota bakarikiakan dalam manjanguak batakziah. Ndak buliah galak mancaliak urang jatuah, ndak buliah manutuik iduang di tangah urang rami, atau kuok mangango laweh-laweh. Tarmasuak juo sumbang kurenah, mangakok jo tangan kida, saumpamo manjambo atau manampuang, manunjuak manyetop oto, malambai-lambai dari jauah, kacuali manjambo galeh sadang makan. Ndak pandai manenggang raso, sumbang juo tu ka namonyo. Mako dari itu, kok awak mambali durian, kuliknyo usah dikaka, Nak. Jan serakkan bijo di laman, pikiakan urang di subalah. Luko kaki, luko lah iduang, luko di batin nan manyeso, badantiang tali silaturahim. Nah, itulah inyo sumbang 12, Piak. Susunan cati bilang pandai, buah ranuangan candokio, ayah nan utang manyampaikan.